Чӑваш халӑх поэчӗн Валери Туркайӑн черетлӗ кӗнеки кун ҫути курчӗ. Ӑна вӑл фашистла Германие ҫапса аркатнӑранпа 75 ҫул ҫитнине тата Чӑваш автономи облаҫӗн юбилейне халалланӑ. Сӑвӑ ӑстипе Алексей Еникин тӗл пулчӗ. Поэзи сывлӑшӗпе хӗмленсе тӑракан Валерий Туркай ҫӗнӗ кӗнекине Тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм ятпа кӑларнӑ. Унта вӑл тӗрлӗ ҫулсенче тӑван халӑхӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрне халалланӑ сӑввисене тата вӑрҫӑ темипе ҫырнӑ поэзи хайлавӗсене кӗртнӗ. Издани пӗтӗмпе виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗш пайӗнче эпӗ тӑван чӗлхе, тӑван халӑх, Чӑваш Ен, тӑван ҫӗршыв пирки шухӑшласа, хавхаланса, хӑш чухне чуна ыраттарса ҫырнӑ сӑвӑсем. И тепӗр пайӗнче вӑл вунсаккӑрта алла пӑшал эп тытрӑм ятлӑ иккӗмӗш пайӗ. Унта эпӗ вӑрҫӑ темипе ҫырнӑ сӑвӑсем, хӳхлевсем, сӑвӑсен ярӑмӗсем. Виҫҫӗмӗш пайӗнче вара кунта эпӗ тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ халӑх поэчӗсен вӑрҫӑ темипе ҫырнӑ сӑввисене эпӗ чӑвашла куҫарнӑ варианчӗсем. Вӑл поэтсем те тӗпрен илсессӗн пурте тенӗ пекех вӑрҫӑра фашистсемпе ҫапӑҫнӑскерсем Расул Гамзатова шутламасассӑн. Дагестан халӑх поэчӗн тӗнчипех паллӑ Журавли сӑввин чӑвашла куҫарӑвӗ кӗнекере сумлӑ вырӑн йышӑнать. Пӗтӗмпе кунта Валерий Владимирович ытти халӑх поэчӗсен 26 сӑввине кӗртнӗ. Вӑл шутра Мусса Джалиль, Мустай Карим тата ытти сумлӑ авторсем. Кашни сӑвви паттӑрлӑхпа, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентекен туйӑмпа тулнӑ. Белоруссен питӗ паллӑ поэт-фронтовикӗн Пимен Панченкӑн «Паттӑр» сӑввинчи темиҫе йӗркене каласа парасшӑн. Паттӑр ҫиллессӗн каларӗ, Пехота, тӑрсам, эпир пляжра мар, вӑрҫӑра, пралук ҫине выртрӗ. Пӗр ҫын пек пулса, шӑпик ҫӗр салтак васкарӗ мала, ӑна атӑпа таптаса. Вӑл мар, ыттисем халь чупаҫҫӗ хирте, граната вӗҫет блиндажа, хаяр ҫапӑҫу тӑсӑлать-ха ҫаплах. Ак хӗрлӗ ялав вӗлкӗшет ҫурт ҫинче, эпир ҫӗнтеретпӗр апла. Аран вӑл хускатрӗ юнланнӑ ӳтне, ахлатрӗ те ӳкрӗ ҫӗре. Вӑл ӳкрӗ хуллен ешӗл хурӑн ҫине, шеллерӗ ӑна, уҫӑ ҫил чӗререн ҫил хупрӗ ун ҫутӑ куҫне. Чи хӑрушӑ вӑрҫа курнӑ ҫынсем йышлӑ пурӑннӑ вӑхӑтра ҫитӗннӗ поэт сахал мар аса илӳ илтнӗ, вӗсене сӑвӑ йӗркисене куҫарнӑ. Паттӑр салтаксенчен нумайӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ пулсан та поэт куҫӗ умӗнчен вӗсем нихҫан каймаҫҫӗ. Хӑшӗсен аллисем ҫуккӑччӗ, хӑшӗсен урисем ҫуккӑччӗ. Краснов Мегифер тетӗн пӗр куҫне марлӗпе ҫыхса яратчӗҫ. Урӑхла каласассӑн вӗсем пурте тӗнче вӑрҫин тамӑкӗнче пулса курнӑскерсем. Манӑн Хветӗр кукка, Федор Максимович Воробьев, Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑннӑ 1945 ҫулта кӑкӑр тулли орден, медальччӗ унӑн. Тепӗр ветеран пирӗн, вӑл та ман тӑван йӗкӗт-ха, шкул директорӗ пулнӑ Николай Дмитриевич Краснов пурӑнать-ха. Вӑл Курск патӗнче ҫапӑҫнӑ нимӗҫсемпе, фашистсемпе артиллерист пулнӑ. Урӑхла каласассӑн, Ҫӗнтерӳ кунӗ пуриншӗн те пирӗншӗн вӑл чаплӑран та чаплӑ уяв. Тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм кӗнеке пӗр пин тиражпа тухнӑ. Ӑна кӑларма Валерий Туркая ҫар ҫыннисем пулӑшнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.